Esokuqala yokugqibela kwemculo ukuze udirector Mfundisi uBhatyi azobiza amagama abazalwane bethu noodade bethu beze ngaphambili. 186, 186. Njengoko ninjalo, Nkosi, ndithembele kuwe wedwa, nguwe ondibizileyo, kungoko ndizayo. Ndithi vesi yokugqibela, ubunzulu boluthando andibuve ndiselapha, sendifezele ezulwini, kungoko ndizayo. Ootata befundisi, omama unkosikazi from the First Lady Bhekizanti, imanyano zonke ezikhona phakathi kwethu, our honorable ordinance, members of families and visitors, I wish to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Ndithatha lo mzuzu bawo upresiding bishop to come to you, ndisondeze abefundisi aba bazawukudini namhlanje, ezawubeka izandla ezisixhenxe ukuze bamkelelwe kweli bandla ngokusesikweni namhlanje. Endithe ndabiza, ndamcela basondele ngaphambili. Sinomfundisi uSiyabonga Mnxe, umfundisi uMlamleli Pahleni, Luleli Pahleni, sorry, umfundisi uNomgcobo Ncoko, umfundisi uVuyisile. Silo nomfundisi uMziwoxolo Vanqa, and the last one is Mfundisi Simphiwe Ngoti. Laba ke bawo presiding bishop, sithi manibasondeze, sibagqibile, balungele ukungena endlini. Thank you so much. Amen. For the sake of the time, this service should start from page 390. But because we are late, let us start from page 394. Let us take the prayers which are prepared for this service, for this day, which is known as the ordination service. Siqale ku page 324. Sithandazele abazalwane abazawubekwa izandla kubantu emini namhlanje. Senivile bazalwane basemibuzweni ke yangaphambili nakwezi zilesho zingcwele ezicatshulwe evangelini nakwincwadi yabapostile ukuba isidima nokubaluleka kwawo lo msebenzi ubizelweyo kuwo. Nangoku siyaliyala egameni lenkosi yethu Yesu Kristu ukuba nikhumbule ubukhulu nesidima nobunzima bawo lo msebenzi enibizelwe kuwo, ngokuba nibe ngabathunywa, abalindi namagosa enkosi. Nifundise niyale nondle, nilungiselele usapho lwenkosi. Funa iigusha zikaKrestu ezithe saa, abantwana bakhe baphakathi kwelizwe elikhohlakeleyo ukuze asindiswe ngoKrestu ngonaphakade. Ngako ke ashicilele le ndawo ezinkhumbulweni zenu, kuba kuyinto enqabileyo ngakuni enigciniswe yona kangaka, ngakuni enigciniswe yona, kuba ziigusha zikaKrestu ezithembekileyo zithembekileyo ngokufa kwakhe, phalaza igazi lakhe ngenxa yazo. Bandla nentlanganiso enifanele kuyilungiselela ingumtshakazi wakhe, umzimba wakhe, ukuba kungenzeka ukuba irhamente nokuba lilungu layo benezikhalo nezithintelo yazi ukuba khulu ityala siyoyikeka kusehlwayo esiya kubakho. Dalani ke kakhulu into enibekelwe yona ebufundiseni malunga nabantwana bakaThixo nakumtshakazi nomzimba kaKrestu. Ndawuyekela umzamo wenu nide nikwenzile konke eninako njengokuba kufanele ukwenze njalo, kuze konke enigciniswe kona alifikelele ekukholweni. Olulungileyo nasemisebenzini kaThixo, bavuthwe bafezekiswe kuKrestu, kuze ngakumbi likho thuba phakathi kwenu nokuphosisa kwizinto zokukholwa nokuhlala okungalungileyo. Njengokuba lo msebenzi wenu nobuhle obungaka kwanokunqaba okungaka, kufanele uzilumkele nokuzama ukubonakalisa inkuthalo nombulelo lwenkosi inimiselweyo kweso simo siphakamileyo kangaka. Nize ningoni, ningabangeli isono kwabanye, yayingqondo imvume ngendawo enjalo aningebe nayo ukukwenu. Yona ingavela kuThixo yedwa. Thandazani kuye, nicele kakhulu uMoya oyiNgcwele. Kananjalo ke umsebenzi ongako wokuncedisa ekusindisweni kwabantu aningeni nandlela yakuwenza ngaphandle kwemfundiso neziyalo ezicatshulwe ezibhalweni ezingcwele banesimilo esilungelelene naso. Nyamekelani ke ngoko ukuzifunda ize kulungise ezenu izimilo kwanezo zentsapho zenu kwaseBhayibhileni, apho nilinde ngakho konke ukuzibeka cala kuni izithukuthezi nezifundo zasemhlabeni. Sithemba elikhulu ngani nonke lokuba qali namhlanje uzicinga nokuzipicotha ezi zinto, seniphelele kwindawo yokuthi amandla kaThixo uzinikele ngokupheleleyo lomsebenzi athe uThixo thanda ulibizela kuwo, uze lithi ngakho konke eninako zame le nto yodwa, nyamekele yona, ufunde yona, nime ngokuthandaza kuye uThixo uyihlo, ngaye uthetheli nomsindisi wethu uYesu Kristu. Zanincede ngoMoya oyiNgcwele ovela ezulwini, uze ukuzifunda imihla yonke nokuziqonda izibhalo, livuthwe nomelele ekufundiseni benu. Zame ngamaxesha onke ukuyingcwalisa intlalo yenu neyentsapho zenu ngokomthetho lemfundiso kaKrestu. Nibe imilinganiselo epheleleyo nemihle ebantwini, kuze banilandele. Ke kaloku ukuze le ntlanganiso kaKrestu ekhoyo apha iziqonde iinkumbulo zenu nemvume yenu, nokuze nithi nxa yedinga ilenzayo inyanzeleke emisebenzini yenu, kaniphendule kakuhle ezi ndawo. Siyakuthi egameni likaThixo nerhamente yakhe sinibuze zona. Ndizophendula ke bazalwane bam kwezi mpendulo nizinikweyo. Umzalwane nomzalwane ke uyazibophelela ngale mini namhlanje esi siqu engalinganisi umbhalo. Ngiyakholwa ukuba nithunyiwe nguMoya oyiNgcwele emoyeni wenu, banithabathe lo msebenzi nale nkonzo, nimkhonze uThixo nandise udumo lwakhe, baze bazuze ukwakheka abantu bakhe. Ngiyakholwa ukuba izibhalo ezingcwele zinayo kanye yonke. imfundiso efanelekileyo nelungele usindiso olunaphakade ngalo ukholo kuYesu Kristu. Qinisile na ukuba niyakuthabatha kwezi zibhalo zingcwele ukuba nifundise abantu abanikwe elugcinweni lwenu, kungabikho nto eniyakufundisa ngayo nithi efunekayo ukuze umntu asindiswe ngonaphakade, ngaphandle kwezi niziqondayo ukuba ziphuma ezibhalweni ezingcwele nezingqinelwa zizo. Ndiyakholwa, ndiqinisile ukuba ndiyakwenjenjalo ngofefe lukaThixo. Njengoba niyakuwethiswa yintlanganiso yenkomfa yamaMethodi, mandibelibuze ukuba izesile na ntshumayelo 52 zikamfundisi uJohn Wesley nencwadi yakhe ukutyhila imfundiso yeTestamente Entsha. Kananjalo niyakholwa na ukuba ikho imfundiso ekuzo ilungelelene nezibhalo ezingcwele? Ndizilesisile, ndiyakholwa njalo. Andibelibuze ukuba nizilesesile na iminutes ezinkulu zenkomfa yamaMethodi, kholwa ukuba izimiselo zokuphatha irhamente ezikuyo zilungelelene nezibhalo ezingcwele. Kananjalo niyakuzimisa na zona niziphathe ngazo irhamente ezo zinikwe elugcinweni lwenu? Ndizilesesile, ndiyakholwa zizo, ndiyakwenjenjalo. Niyakunyaniseka na nikhuthale ngamaxesha onke, niyenze imfundiso, nithendelele impatho yobuKrestu ngoko iNkosi isiyalele ngako? Ndiyakwenjenjalo ngoncedo lweNkosi. Noba nilungele na uba nithi ngenkuthalo yonke nigxothe nikhwelelise zonke iimfundiso zobuxoki nezasemzini ezichasene nelizwi likaThixo, nize nisebenzise iziluleko neziyalo ekuhleni nangasese kwabafayo nabaphileyo, njengoko kufunekayo naxa kukho ithuba. Ndiyakwenjenjalo, iNkosi ingumncedi wam. Nozama na ngemithandazo nangokulesesha izibhalo ezingcwele nezinye izifundo, nikhethe ezo zincedisana nokwaziwa kwezibhalo, nizibeke bucala ezomhlaba nezenyama izinto. Ngolinga ukwenjenjalo, iNkosi ingumncedi wam. Nozilungisa na ngokunyamekileyo nizilungise neentsapho zenu, banime ngokwemfundiso kaKrestu, ibe imilinganiselo nemizekelo emihle phakathi kwamehlo omhlambi kaKrestu. Uzinikela kulo msebenzi, iNkosi ingumncedi wam. Niyavuma na kumela nokuzamela ngako konke ninako ukuzola noxolo nothando phakathi kwabantu abangamaKrestu, ngokukodwa kwabo niyakuphathiswa bona? Ndiyakwenjenjalo, iNkosi ingumncedi wam. Niyakubevana ngokuthobekileyo abefundisi abangoongameli, izilandele neziluleko zabo ngengqondo nemvume enamandla, nizithobele iintetho zabo. Ezilungileyo. Yakwenjenjalo iNkosi umncedi wakho. Thixo namandla onke, wanipha le mvume yokuzenza zonke ezi zinto, makaninike kanjalo ukomelela namandla ukuzifeza phumelele umsebenzi wakhe awuqalileyo ukwenza kuni ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Bazalwane, kubhaliwe evangelini kaLuka, wawumsindisi wethu uKristu wazikisa ukuthandaza ubusuku bonke ukuze abenyule abathume abapostile bakhe bali-12. Kubhalwe kanjalo encwadini yezenzo zabapostile babafundi base-Antiyokwe baqala bazila ukutya bathandaza, bengazibeki izandla zabo uPawulos noBarnabas nobathuma. Make sithi ngoko silandele lo mzekelo womsindisi wethu uKristu abapostile, sithandaze kuqala ukuze sibanikele aba bantu esibanikileyo, sibathume lo msebenzi esikholwa ukuba Moya oNgcwele babizele kuwo. Cela sithandaze ngomthandazo uthe cwaka. Thixo namandla kunikwa izinto zonke ezilungileyo, sikhangele izicaka zakho izelwa kwesi simo nomsebenzi wokufundisa. Walusa ihlamente yakho, zizalise ngenyaniso ngemfundiso yakho, uzihombise ngokuzinika intlalo emsulwa, zithi ilizwi ngokunika umzekelo olungileyo ukuhlala zikhonze inyaniso. Kwesi simo udume igama lakho. Yakhele irhamente yakho, cela oku ngenxa yemfanelo zomsindisi wethu Yesu Kristu, hlelelana ngobukumkani kunye nawe noMoya oyiNgcwele unaphakade. Thixo namandla onke, Bawo wasezulwini, wena wathi ngokusithanda nokulunga okungenamlinganiso wasinika uNyana wakho othandiweyo kakhulu uba abe ngumsindisi wethu, abe ngumniki wobomi obungunaphakade. Waza yena efezile ukusisindisa ngokufa kwakhe, wabuyela ezulwini, ethume emhlabeni apha abapostile, abaprofeti, abavangeli, abefundisi, abelusi, ehlanganisa ngezandla zabo umhlambi omkhulu kulo lonke ilizwe. Uyakubonakalisa udumo olungunaphakade kwelo gama lakho elingcwele. Ngenxa yesizibele zokulunga kwakhe konaphakade angamaxesha, ukuba uthandile ukuzibizela ezi zicaka zakho zikhoyo apha, Kuba singene kwesi simo nomsebenzi wobufundisi, umsebenzi wokusindiswa kwabantu bonke. Siyakubulela kanye inhliziyo zethu, siyakubonga, siyaqhula, siyakubongoza nganyana wakho othamsanqelekileyo. Siphe thina apha kwakunye nabo bonke abalibizayo igama lakho elingcwele amandla, kuze sinyaniseke kuwe ukubulela ezi zipho zakho zonke. Fumana ukukhulula sihambisele phambili, sikwazi wena, sikholwe kuwe nangunyana wakho nanguMoya oyiNgcwele. Yenza uba igama lakho elingcwele libe nokungcwaliswa unaphakathi ngabo aba babefundisi abantu abanye fundiswa ngabo banze ubukumkani bakho. Konke oku siyakucela kuwe egameni lonyana wakho Yesu Kristu Nkosi yethu, hleli lawo kunye nawe noMoya oyiNgcwele kude benaphakathi. Siyakuthandaza babanike abasizicaka zakho ufefe, kuze babe nako ngamaxesha onke ukuvakalisa ilizwi lakho, iindaba ezilungileyo zokuxolisana kwabantu nawe, igunya abalinikweyo abangalisebenzisi ukutshabalalisa abantu, malibele lokusindisa bangazizakalisi, bancedise babe zizicaka ezilungileyo, ezithembekileyo, ezikwaziyo ukwahlulela abantu yakho isabelo sabo ngexesha elifanelekileyo, kuze bathi ekugqibeleni bamkelwe eluvuyweni olungenakuphela. Ezi ndawo siyazicela ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu, hleli kunye nawe noMoya oyiNgcwele, elawula ngobukumkani enguThixo emnye onaphakade. Ordinance one by one, and also call the presbyters. Amen, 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 amen. Amen. Presiding Bishop, on behalf of the United Methodist Church of Southern Africa, I call Reverend Siyabonga Mxenge to come forward and be ordained by the position of seven hands. Uziphathe hlanganisweni isakramente ezingcwele. Presiding Bishop, on behalf of the United Methodist Church of Southern Africa, I call Reverend Mluleki Mbahleni to come and be ordained by the imposition of seven hands. Ngokuba umalusi phantsi koKrestu, njengokuba sikubekile izandla sakunika, uze ube ngumabi othobekileyo welizwi likaThixo nesakramente zakhe ezingcwele egameni loYise neloNyana loMoya oyiNgcwele. Ndiyacela wena igunya lokuba ushumayele ilizwi likaThixo, uziphathe entlanganisweni iisakramente ezingcwele. Mr. Presiding Bishop, I now call upon Reverend Nomgcobo Ncoko on behalf of the United Methodist Church of Southern Africa to come and be ordained by the imposition of seven hands. Mawamkele uMoya oyiNgcwele ngesimo nomsebenzi wobufundisi, ukuba ngumalusi phantsi koKrestu, njengoba sikubekile izandla sakunika, uze ube ngumabi othembekileyo kwelizwi likaThixo nesakramente zakhe ezingcwele egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele. Ndiyacela wena igunya lokuba ushumayele ilizwi likaThixo, uziphathe entlanganisweni iirhamente ezingcwele. Mr. Presiding Bishop, I now call upon Reverend Vuyisile Silo on behalf of the United Methodist Church to come forward and be ordained by the imposition of seven hands. Awumamkela umoya oyingcwele ngesimo omsebenzi wokufundisa ukuba malusi phantsi koKrestu. Njengoba sikubekile izandla sakunika, uze bengumalusi olungileyo othobekileyo kwelizwi likaThixo, isekramente zakhe ezingcwele, egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele. Yamkela wena igunya lokuba ushumayele ilizwi likaThixo, uziphathe entlanganisweni isakramente ezingcwele. Mr. Presiding Bishop, I now call upon Reverend Zwakon Van to come forward and be ordained by the imposition of seven hands. Awamkela umoya oyingcwele ngesimo nomsebenzi wokufundisa nokuba malusi phantsi koKrestu, njengoba sikubekile izandla sakunika, ze ube ngumabi othembekileyo welizwi likaThixo nesakramente zakhe ezingcwele, egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele. Amen, amen, amen. Amen. Liphathe intlanganisweni isakramente ezingcwele. Mr. Presiding Bishop, allow me to call Reverend Siviwe Woti on behalf of the United Methodist Church to call him forward, to come forward and be ordained by the imposition of seven hands.